Maranata, Señor ta biniendo, ocho di yüni, E spiritunan i e lei dominikal. Bai na e lei i na e testimonio, si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Isaías ocho, versíkulo binti. E poder ku ta obra milager, manifestá via di spiritismo, lo ehersé su influensia kontra di esnan ku ta skohe pa obedesé Dios na lugá di hende. Komunikashonnan di e spiritunan lo deklará ku Dios a manda nan pa konvensé esnan ku ta rechasá e djadumingu di nan eror, konfirmando ku e lei di e pais mester wòrdu obedesé manera komo e lei di Dios. Nan lo lamentá e gran maldat den e mundu i ripití e testimonio di e lidernan religioso ku e estado degradá di e moralnan ta wòrdu kousá dor di e profanashon di e djadumingu. Grandi lo ta e indignashon eksitá kontra di tur esnan ku ta ninga di aseptá nan testimonio. Esnan ku ta oponé e siñansanan di spiritismo ta ataká no hende so, pero Satanas i su angelnan. Nan a drenta den un kompetensia kontra di e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridatnan aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Satanas lo no entregá ni sikiera un pida di tereno, a ménos ku e wòrdu mandá patras dor di e poder di e mensaheronan selestial. E pueblo di Dios mester enfrent'é mesun kos ku nos Salbador a hasi, ku e palabranan ta pará skibí. Satanas por sita Skritura awor akí mesun kos ku den e dianan di Kristu, i e lo pervertí su siñansanan pa sostené su engañonan. Esnan ku ke para firme den e tempunan di peliger akí mester komprondé pa nan mes e testimonio di e Skrituranan. Hopi lo wòrdu konfrontá dor di e spiritu di demoñonan, personifikando ser kerínan òf amigunan i deklarando e heregianan di mas peligroso. E bishitantenan aki lo atraé nos simpatianan di mas delikado i nan lo hasi milagernan pa sostené nan reklamonan. Nos mester ta prepará pa resistí nan ku e bèrdat di e Beibel, ku e mortonan no sa nada i ku esnan ku ta paresé di e manera aki ta spiritunan di demoñonan. Agensianan satániko den forma humano lo tuma parti den e último gran konflikto aki pa oponé e edifikashon di e Reino di Dios. E angelnan selestial disfrasá na aparensia humano lo ta riba e vèlt di akshon. E dos gruponan kontrali di otronan aki lo sigui eksistí te na e klousura di e lastu gran kapítulo den e mundu aki su historia.